Lakhipur online putok saba November ki tang tara tare irai numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahan bada maruiba Pao. Assam University Silcharda Birtik and Rejit ki mitamama khinanaba ure buyung tamkre. Tripura gi NGO amana Manipur gi relief camp sing the lairiba angang singi potlam sing puduna jiribam da gilam thakre. Laiba ki ate ate mafam da pangthok bagum Tripura dasu National Press Day pangthokre amasung Class 11 gi tamna larikta cookie sing prehistoric matamdagi Manipur da lairakle haina lana iramle hairi. Haujik mapungoi pa pau tabirase. Assam University Silcharda matam kaya ki mamangdagi athauba Birtik and Rejit ki mitamama khinana bagi mangjarakhiba manglan Assam University Manipuri Students Union nangarang November ki tang 13 Sagol sen numit ki yai pharaba pungphamda Assam University ki Vice Chancellor Dr. Rajiv Mohan Pant na urep uyung tamkhre. Thorom aduda Professor Haubam Noni Kumar, HOD Manipuri Department, Laisram Brozen, Deputy Registrar, Dr. K.N. Chan, Member Sahitya Academy Manipuri Language Advisory Committee, New Delhi, Professor K.H. Dhiren, Professor Tineswari Devi, Professor Indrajit Sharma, Professor Ramananda Singha Loinana, Assam University Manipuri Students Union ki President K.H. Krishna Mohan Amadi, General Secretary Samura Latpam Omkar Galoinana, Mahiroi Kayana, Urep Uyung Tambagi Thoromaduda Saruk Jakhi. Manipur da thokliba thoganingdaba thodok-sing asina maram oiraga tongan-tonganba district ki relief camp sing da lanjingnarakduna changjafam lawduna leiriba chaurakna angang lising ama makhai gi oigadaba baby milk packet lising ama makhai biscuit packet lising ama makhai amadi ningtham gi sena chanaba phirol jawba bag marfurom Tripura gi Seva o Sahayata Parishad Agartala na Tripura stands with Manipur haiba khongset asida Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM ki State Mission Director N Bandana Devi IAS ka kusamna duna ngarang sagol senumita Jiribam gi Jingdong Laikai da laiba DC Jiribam gi Office Complex tagi relief camp ki potlam sing puba gari ahum lamthaki flag off ceremony aduda Jiribam gi SP A Ghanashyam Sharma CRPF ki CO Tapan Kumar District Administration Jiribam ki SDC Moirangthem Devananda MSRLM ki Block Mission Manager Wahengbam Premchan Jiribam Municipality Council ki Executive Officer Moirangthem Surjit Amadi Seva o Sahayata Parishad Agartala ki mihut nipan punna Imphal ki damak yaiphamangol thauniduna lamthaki thorom aduga mari lenana Seva o Sahayata Parishad ki Secretary Saswati Das na haikibada Tripura stands with Manipur hairiba mission asigi makhada hairiba NGO asina Tripura miyam gi mahut silaga hojik Manipur da thokliba irang asina maram oiraga awa pataduna relief camp sing da changjafam lawduna leiriba angang singi chana thaknanaba amadi ningtham gi sena chanaba potlam sing Manipur lengakta sinajabani amadi Tripura ki miyamna angam mateng pangnarakpadagi mission asi maipak pangamjabani loinana hojik Manipur da thokliba irang asi athubada loisinduna mahusagum santi leiba state ama oirasanu haina mahakna phongdoki. नमस्ते हम त्रिपुरा से आए हैं। त्रिपुरा के सब पब्लिक के तरफ से प्रतिनिधि हम आए हैं। सेवा और सहायता परिषद हमारा एनजीओ का नाम है। हम एक मिशन हाथ में लिया था कि त्रिपुरा स्टैंड्स विद मणिपुर। मणिपुर से हमको एक चिट्ठी भेजा गया था कि मणिपुर में बहुत सारा इन्फेंट्स है रिलीफ कैंप्स में और बहुत सारा फैमिलीज है वो बहुत सफ़र कर रहे हैं। तो अगर कुछ हो त्रिपुरा का पीपल अगर कुछ हेल्प करना चाहे तो हेल्प करने के लिए एक रिक्वेस्ट लेटर था। तो हमने 1.5 मंथ्स पूरा कैंपेनिंग किया त्रिपुरा में और हमारे वेल विशर्स डोनर्स सब ने हमको डोनेट किया और पूरा सबके हेल्प से पूरा त्रिपुरा के पीपल के हेल्प से हमारा ये त्रिपुरा स्टैंड्स विद मणिपुर मिशन आज
सफल हुआ। हम मणिपुर में आए और यहाँ पे मणिपुर गवर्नमेंट को हमने हैंड ओवर किया और इस पूरी जर्नी में मणिपुर गवर्नमेंट का जो आईएएस ऑफिसर एंड वंदना देवी मैम ने बहुत हेल्प किया और बाकी ऑफिसर्स ने भी बहुत हेल्प किया और सीआरपीएफ त्रिपुरा सेक्टर एंड मणिपुर नागालैंड सेक्टर हमको ट्रांसपोर्टेशन देके बहुत हेल्प किया। और हम ये मिशन में जो हमने काम किया ये 1500 इन्फेंट्स के लिए हमने बेबी मिल्क अरेंज किया और 1500 इन्फेंट्स के लिए बेबी मिल्क और बिस्किट्स अरेंज किया है। और सब स्टेज के जो पीपल है मेल फीमेल एंड इन्फेंट्स ये अलग अलग कैटेगरी करके हमने 80 सैक्स ऑफ क्लॉथ्स इंक्लूडिंग विंटर वेयर्स हम लेके आए। त्रिपुरा सरकार की इन्फॉर्मेशन अमसुंग कल्चरल अफेयर्स ना अगरतला प्रेस क्लब की मतेंग लौरगा रविंद्र शतवर्ष की भवनदा हंदक चही की नेशनल प्रेस डे पांगथोक्रे। ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर प्रणजीत सिंह रॉयना हौदोकपी की बथौरमदा त्रिपुरा हाई कोर्ट की जस्टिस अरिंदम लुड, प्रेस क्लब की प्रेसिडेंट जयंत भट्टाचार्य अमसुंग सेक्रेटरी रमाकांत दे, आईसीए डिपार्टमेंट की सेक्रेटरी डॉक्टर पीके चक्रवर्ती नचिंबा सरुक याखे। थौरम का मरी लेना अहानबा पैनल डिस्कशन की थीमना मीडिया इन द इरा ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अदुगा अनिसुबा थीमना शेपिंग ए फ्यूचर ऑफ राइट फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एज ए ड्राइवर फॉर ऑल ह्यूमन राइट हाइबसिनी। थौरमदा त्रिपुरा टाइम्स के एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज पाल, एडवोकेट जनरल सिद्धार्थ शंकर दे अदुगा नॉर्थ ईस्ट कलर की एडिटर संजीव देव सरुक याखी हाइना अगरतला दगी आर.के. तरुंजे नपाउदम लगले। काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर कोसेम की क्लास 11 की तमना लाइरिक हिस्ट्री ऑफ मणिपुर दा कुकी सिंह असी प्री हिस्टोरिक मतमदगी मणिपुर दा लेरखिबने हाइना फोंगलंबगी मायोक्ता सोशल एक्टिविस्ट महेश्वर थौनाउजमना एजुकेशन मिनिस्टर टी.एच. बसंत कुमार दा वाकत चेरोल लानखटख्रे। लारिक असिदा यावरिबा वाफम असी अरानबा ओइबना लारिक असी नोंगमनिनी असिगी मनुंगदा थिंगजिननबा खोंजंग लौखटलगनी हाइना मिनिस्टर न थाजबा पिरकले हाइना महेश्वर थौनाउजमना फोंदोखरे। मिनिस्टर बसंत कुमार गा उनरबा मतुंग कैसामपाता पांगथोखिबा पावगी मिफम अमदा महेश्वरना लारिक असिगी चना मापन सुबदा यावरिबा द कुकीज हाइरिबा टॉपिक असिदा यावरिबा वाफम असी तुमफम यावदबा महिरोइसिंगबो अरानबा माइकेदा पुबा याबा थवोंग अमनि हाइखे। मणिपुर द कुकीसिंग असी 33 AD की ममांगदगी लैरंबा कांगलुपनी हाइरिबा लारिक असिबो इरिबा अइबा डॉक्टर एम काउबा अमदी अइबा BS शर्मना वाफम असी मतौ करमननो हाइबदु सेंगदोकपिउ हाइखे। सिगी टॉपिक सिगी पैराग्राफ से इरमीबसी द सम कुकी ट्राइब्स माइग्रेटेड टू मणिपुर हिल्स इन द प्री-हिस्ट्रिक टाइम्स है। प्री-हिस्ट्रिक हाइबसी हिस्ट्री की ममांगदगी द कुकी से मणिपुर हिल्स ता लैरमबा कांगू नी हाइबसे सि यामना फोर्स ओइबा यामना अरानबा इंफॉर्मेशन अमा मणिपुर की छात्रदा युत्ता ngasibo tamduna laklamne aduna pre-history da sunglai leiramdaba ai even like I reference something karamba reference tagi si iribano author da su hanjaningi author gi maming sida iribase Dr. M. Kauba Singh BSM Sharma aduga si karamba reference tagi iribano aduga tasengna reference ama aina lauzarabda Manipur and Naga Hills ki Major General Sir James Johnston na ibagi matung ina the Kukis are a wandering race consisting of several tribes who have been long been walking up from the south. They were first heard of as Kukis in Manipur between 1830 and 1840 haibaneba. Ado taragadi before history time hai taragadi record ki matung ina 33 AD gi mamang da lairame hai ado taragadi sigi reference sigi Sir James Stone na iramba like sigi matung ina di chahi je lishing dagi hena khetna raga larik si huji Manipur da huji phangi basida false information oiba kanantagi reference yaudana isallaga sida Kuki some Kuki tribes se Manipur da
pre history mamangdagi leirame haibase yamna aranba information namni aduna ngasimak koigi education minister huzik oriba koigi education minister tamu basanta unazare ayukta magi office residential office home da unazare unarakanda mangonda aina complaint letter pishan matamda masu yenge ado sigi information si mangonda haibadi mamangda oibanina ma anyhow sigi book se ban taunaba steps se nongni si lokacharage haibagi waroldi thambire aduna yam tuna sigi book se ban tawda bayaroi karigino hai matamdi wahai macha paragraph se yari base macha ma oitaraga su it means a lot haibadi aran ba potama hayeng history huzi dukan da su market su phangbu oibanina laiba students sing sida laiba chhatra sing sida aran ba information sakhiba taraga di koi future se kadai da no where is our future then Kangan Jabama Healthcare Amadi Paramedical Science da University Grants Commission na Sakanglaba Chahi Amagi Diploma Chahi Anigi Advanced Diploma Aduga Chahi Ahumgi Bachelor of Vocation Course Tambayaragani Institute of Medical and Paramedical Science Silchar Amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar Anina Kusam Naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki Makhada course si tambiba haure Healthcare ki field da skill development oiriba medical laboratory technician, operation theater technician, physiotherapist, radiology imaging technician, patient care management na chingba 12 pass tawraba singna tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak pijabagi kudong saba lobiyo aduga nursing yoga attendant first aid training emergency medical staff amadi RMP course na chingbagi atemba matamgi oiba course ngi tamakta su admission haujare SM Dev Civil Hospital Silchar da practical tobagi kudong chaba su thanjari akupa marol gi tamak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchar da Lengsibirabu natraga mobile number 93957324456 da pau phaunabiyo Nungairaba Pao Kasar Pulertolda Holistic Therapy Center ama hangduk jare Yoga acupressure amadi physiotherapy gi matengna adomgi khwang naba khud haigat pa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laengna bagi tamak ngasimak lengsim biragu Senior Consultant Yoga Acupressure and Physiotherapy Specialist in Ortho and Neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasarasam Nongmaijing natabada numit khudingi ayuki pung 8 dagi numidangi pung 3 phawba layengzari Mobile number 8638078821 ni Aroibada Maroiba Pao Amukhanna Assam University Silchar da Birtigan Rejit ki mitamama khinanaba ure buyung tamkhre Tripura gi NGO amana Manipur gi relief camp sing da lairiba angang singi potlam sing puduna jiribam da gi lamthakre Laiba ki ate mafam da pangthokpagum Tripura da su National Press Day pangthokre amasung Class 11 ki tamna larikta cookie sing prehistoric matamdagi Manipur da lairakle haina lana iramle hairi Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare